Kaisa pati mungno tui kok banglaye bihingno no atrabai bokhorogo togoi thui chachar rukhlai rekha bwsai dina rairia pati mungni yaglo thimra jakhe bihing modurung riang no rohor jaka dolai hangkor sakam nogo pati mung kokti salo ambasa bwkhasteni arai mail amsayo nukhungo rang puisa kologya tei bialni bagai bihik tei bwsaini bisingo kisamisa kok banglai mani pati mung obo salbrumni koktuma phiaba kokti salo nukhungni chikon mikon kokno tui bwsaini yagono bihik atra bai bokhorok phatiroi bujakmani pati mungo kwmangma chalaikha amsaini joto lukurok Kokdumao saimankha kokti salo ambasa bwkhasteni arai mail amsayo dina rairiang mungai khoroksa hukbar khlainai nukhungni kaisa kokno tui bihik bai kok banglai mani yagulo thamchi tungjagai bihikno no bui bokhorok phatiroi rekha bwsai dina rairia pati mungni yagulo thimra jakhe bihik modurung riang no rohor jaka dolai hangkor sakam nogo Arraiman the kleine Masa gota fungai cium tamu awo hot. Oh mape bahaya sudi ni sana. Angon loke samuto, angon loke samuto. Ane siapa sih maya yang kena nunggu tunggu di pul bahaya. Oh maktu bahaya daba bahaya oro. Oro. Awak tak salam jata ke dong bitong kau ini atur ala tong tu ya. Mungkin batang kamu buka ani om masih tanah sih, masih pergi buka tanah om tanah, buka tanah masih pergi buka tanah juga. Agam saya ke mape bahas suri berada, negara suri yang ada terus tu ada ke. Kan bai bu basai, wono pasai de bu wono. Baca buat Arab habis. Kan bai bu. Atur apa? Atur. Bung tamu? Maidor. Parabia? Gomis bara. Gomis bara. phiaba kebal kahamni bagai bokhorogo atrabai bujakmani yagulo bo ase kotor beremni sakdukuman liya modurung riya bokhorogo aba haike bujakmani bai langma phano chokhamu bini phiaba katika kaisa kotor khemni yakni modurung riyang mungi o hamje ambasa nishimi shekorni koktum chinkhora